Чӑваш Енри почтальонсем ҫынсенчен ҫийӗнчех тӳлевсем йышӑнма пултараҫҫӗ. Ку тӗллевпе вӗсене ятарлӑ терминалсемпе тивӗҫтернӗ. Республикӑна ҫакӑн йышши 200 хатӗр уйӑрса панӑ. Кредит, штраф, коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн, ҫыхӑнушӑн е страховкӑшӑн тӳлемелле. Ҫакна халӗ килтен тухмасӑрах тума пулать. Ҫапла майпа почта уйрӑмӗсенче черет чакарас тата ҫынсене меллӗ майсем туса парас тӗллевлӗ. Тӳлевпе касса терминалӗсене Чӑваш Енри почтальонсене уйӑх каялла валеҫсе панӑ. Пирӗн ҫыхӑну вырӑнне икӗ терминал уйӑрса панӑ. Май уйӑхӗнче пирӗн почтальонсем 265 тӳлев килте йышӑннӑ. Ку пулӑшу пенсионерсене питӗ килӗшрӗ. Роза Юркина вунпиллӗкмӗш ҫул почтальонра ӗҫлет. Вӑл тивӗҫлӗ канури пин ҫурӑ ытла ҫынна уйӑхсерен пенси валеҫет. Тӗрлӗ тӳлев йышӑнмалли хатӗре Роза Юркина ыттисем пекех ирхине илсе ӗҫ кунӗ вӗҫленсен тавӑрса парать. Почтӑра ӗҫлекенсен пурнӑҫ таппинчен юлмалла мар тет вӑл. Хӑй часах хатӗре хӑнӑхса унпа усӑ курма вӗренсе ҫитнӗ. Даннӑйсем пурте пур. Пӗтӗм адресӗ, лицевой счетсемпе веҫех. Лицевой счетсем набирать тусассӑн адрессем тухаҫҫӗ и сумма тухать. Почтальона шӑнкӑравласа киле чӗнсе илме пулать. Ҫакӑ аякри ялсенче пурӑнакансене тата кил-ҫуртран тухса ҫӳреме йывӑр пулнисемшӗн меллӗ. Уйрӑмах хӗлле ҫулсем пӑрлансан тивӗҫлӗ канурисем ҫӗнӗлӗхпе анлӑ усӑ курасса шанаҫҫӗ. Кашни тӳлевшӗн 5 тенкӗ комисси пулнине асӑрхаттараҫҫӗ почта ӗҫченӗсем. Пире питӗ лайӑх пенсионерсене почтӑна каймалла мар, черет тӑмалла мар. Хӑш-пӗр чухне унта питӗ нумай черет пулать. Чылай чухне тивӗҫлӗ канурисем хӑйсене пенси валеҫекене сӑнран паллаҫҫӗ. Апла пулин те иккӗленӳ ҫуралчӗ пулсан, ултавҫӑсен серепине ҫакланса шар курас мар тесен почта ӗҫченӗ пулнине ҫирӗплетекен документ ыйтмалла. Почта уйрӑмне шӑнкӑравласа ыйтни те ытлашши пулмӗ. Терминалпа усӑ курсан тӳлев ҫав самантрах кирлӗ ҫӗре ҫитет. Акӑ сире чек, платежсене принимать турӑм. Спасибо. Алла вырнаҫакан терминалсемпе пӗрремӗш уйӑхра 5 пине яхӑн тӳлев йышӑннӑ. Малашне унӑн майӗсене анлӑлатасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Наталья Егорова, Михаил Солин.